Bra Dios ta bai hasi. E ta bai yama bo for un bida nobo. E ta reprende, e ta bisa bo los tur otro paña bieu, e ta bai hasi kos maravia mi menta. Lord, I can, oh, we can feel your presence in this place, Lord. Ki bon Dios nos tin awe menta. We can see your spirit move in this place. Yes, we can feel it. Yes, God. Yes, we can feel it. Oh, I can feel your presence here. Your presence is in this place. Out by delivered. I riba dushi mainta aki djadumingu, awe dia 20 di juli. Djadumingu 20 di juli aña 2025. Den nomber dje úniko Dios, e Dios úniko berdadero, e gran Yahweh, e gran Elohim. Jehovah ta su nomber, esun poderoso den bataya. E Dios ku a bisa, Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Esun ku awe ke bisa bo ma yega. Esun ke bisa bo no pèrdè bo speransa pasobra Hesus a yega, e ta bin revelá su mes awe. Esun ku invitá bo abo ku manera e historia di siman pasá ku a hala tantu atenshon, no pèrdè speransa. Ora tur kos a pasa pèrdí awe ke bisa bo e Dios di milager. E Dios ku tin e último palabra. Jehova Jireh, esun ku ku tin tur poder pa provee tur loke bo tin mester. Te tambe Jehova Rapha ku awe bisa mi ta bo sanador, anke dòkter ba kabes, anke situashon ta ferfelu, pero mi ta Jehova. Adonai, esun ku tur kos por. Mi ta Jehova bo pas. Mi ta Jehova awe mei ta Rapha ku ta bai sana bo. Den nomber dje úniko Dios berdadero ku ta tur kos awe mei ta. Den nomber Jesucristo nos Señor. Ora Dios ta revelá e palabra di bira karni ta habitá meimei di nos i nos ta mir'é, e unigénito Yu di Dios, yen di grasia, den nomber di e Dios di diosnan, e Señor Jesucristo ku a revelá Dios. Esun ku e dia ei a bisa, Lázaro, bin afó. Esun ku awe ke yama hende ke pèrdè nan speransa. Esnan ku e dia ei a bisa, Lázaro, awe kiko a muri den bo? Kiko awe bo a pèrdè bo speransa? Kiko bo ta bisa, Ya no mas? Ta lat kaba, ruman. Awe mainta mi ke bisa un e tur tin mester di un milager, pasobra humanamente no tin solushon mas. E matrimonio ya ta pèrdí. E hòmber ya a bai. E muher ya a bai. Oh, awe mainta bo nòmber ta plamá kaba. Finansieramente ya bo ta bankarota kaba. Bo a usa bo delaste reserva ku bo tin. Emoshonalmente bo ta na wèrki. Oh, ya bo a der spiritualmente. Ya bo no ta resa mas, bo no ta alabá Dios mas, bo no ta bai iglesia mas. Pero mi ke pa bo sèba pèrdè tur speransa. Bo ta banda depreshon, lágrima, tristesa, frustrashon, doló. Mi ke pa bo sa e mente manera e dia ei Hesus a yega. Hesus a yega, ta parse ku ta lat. Maria ku Marta bisa di bèrdat, si bo tabata tei. Si bo tabata tei, pero el a yega pa su diferensha e mente. Algu a invitá tur pa asistí na e gran mainta aki ku e gran tema. E gran tema e mainta, No pèrdè speransa. Hesus a yega, esun ku por hasi milager, esun ku por lanta morto, esun ku por reprendé tempestatnan, esun ku tur kos obedesé su bos, asta morto ta tende su bos i ta lanta. Mi ke invitá bo awe di bin eksperenshá su presensia ora e yega diferensha ta hasi. Den e nòmber di Jesucristo nos ta invitá bo awe bin tende su palabra. Mas ku tur kos lag'é pronunsiá awe un milager den bo bida. Tur ki mester di mèk den bo salud, den bo kas, bo soñonan ta kompletamente pèrdí. Bo dera kaba loke ta importante pa bo. Bo dera bo soñonan, bo dera bo vishon, bo dera bo yamado, bo dera bo propósito, bo give up. Ya bo entregá kaba, bo dera bo speransa bo meinta, bo dera bo deseo di bringa, bo dera bo meinta bo forsa di boluntat, bo bisa no mas. Pero entregá na kiko awe mainta? Esun ku por resusitá, esun ku por duna bida nobo, esun ku por lanta morto, ke pronunsiá bo nòmber bisa bo, Lanta bin afó awe mainta, lanta! El a yega awe mainta, tur mester di milagro awe mainta. Oh, ki bo ke Dios lanta den bo bida? Kiko a muri den bo? Kiko bo a pèrdè awe mainta? Riba ki bo a give up kaba awe mainta? Kiko ta bo mainta sumamente bendishoná? Siman pasá tantu hende a mira e mensahe ei, skuch'é bèk di nobo, ku duna speransa renobá. O si bo a skuch'é via streaming tambe, no keda sin bin awe mainta. Parti dos dje gran tema aki, No pèrdè bo speransa. Pasobra Hesus a yega, i abo tin mira su gloria ba. E no a bisa bo e malesa, e sirkunstansha aki no ta pa morto, sino pa e gloria di Dios wòrdu manifestá, pa Dios wòrdu glorifiká i e Yu di Dios wòrdu glorifiká pa medio di dje. O, awe beinta bo ta bai, loke Dios a hasi den bo bida ta bai duna, ta bai duna testimonio dje poder di Dios. Den nomber dje Spiritu Santu, awe meinta e Konsolador. Esun ku tin una bida nobo awe meinta. Esun ku ta bin restaurá bo, ku tin trese presensia di Kristu awe meinta. Mi ta saluda bo disa bon djadumingu, un komienso di siman, un fin di siman i komienso di siman sumamente bendishoná. Ku Dios duna bo un siman bendishoná. Ku Dios warda bo. Ku Dios yena bo ku goso, ku pas, duna bo tur loke bo tin mester, proveé pa bo den tur sino dje Palabra, materialmente, emoshonalmente, spiritualmente. Si di bèrdat e ta nos suplidó di tur nos nesesidat, e ta Jehovah Jireh, di bèrdat. Saludá bo mi desea bon djadumingu, un komienso di siman bendishoná. Bo hasi bon di skohe mi 92.7 FM. Bo ta sintonisando e benta Radio Delta. E diferensha riba bo dial, 92.7 FM. I bo ta den e ora di poder. I mi ta bo sirbidó. Mensahero evangelista por ruman Aisha Lucenia awe mainta. Djis kompañá pa intersesornan ku awe lo hasi orashon pa bo fe no fayá. Pa awe mainta tur bisa di un milager, bo nòmber wòrdu presentá dilanti esun ku ta hasi milager, ku duna bida nobo, ku ta restourá. Bo sigui nos página awe di Facebook, Ministerio Ora di Poder. Sigui share. Danki pa tur esnan ku a mira siman pasá i sigui mira. Pero mi ke invitá bo awe meinta, bin eksperenshá Su presensia ora E yega. Awe meinta e tema ta No pèrdè bo speransa, pasobra Hesus a yega. Tur ku na punto di entregá, tur ku ya kos ta pèrdí, ya nan a bisa el a e kanser a plama. Tin metástasis, nos ta bira mancha aki, mancha na pulmon, mancha aki aya. Oh, hende ku a mente, e notisia plama. Bo nòmber a bin abou. E nòmber di bo yu a plama tur kaminda. E notisia di bo morto a plama tur kaminda, morto físiko, morto emoshonal, morto spiritual. Bo a wòrdu deklará bankarota, mente finansieramente. Bo kurason ta kibra. E hòmber a bai, e muher a bai, e yunan a bai. I el a drenta ku otro hende kaba, i bo ta den desesperashon, den tristesa, den luto, bou di lágrimanan, desepshoná, tumbá abou sin por lanta, morto. Bo soñonan ta morto. Bo ta na wèrki awe mainta. Mi tin notisia pa bo. Esun ku ta lanta morto, esun ku p'e no ta eksistí yega lat, A yega. No perde bo speransa, awe meinta. Bin, pasobra awe meinta ta bisa Su presencia, ora e presenta, ora e bin aden, cos ta cambia y e ta cla pa bin aden awe meinta. Bo tambe bin aden, e ta bisa bo, hala e baranca pa mi haci milager. E baranca si ta di bo, sali bo bin. Accion di fe. Hopi bes pa un milager tuma lugar, Dios a bini un accion di fe, e accion di fe pa bida nobo. Muri cu Cristo y lanta cune. E muher di mi touch e zom di su bisti, ta un accion di fe. Jesus di cu homber, Bay Siloam, laba bo mes bida. Ke men fe ta exigi ser un accion di fe. Y awe mi ta bo accion di fe pa mira Dios obra, sali bo cas bo bini. Hesus a yega. Stòp di yora. Tin un tempu pa yora, tin un tempu pa seka lágrima, tin un tempu di zundra keda kuestioná, tin un tempu pa sali bin afó i haña bo milager, tin un tempu pa duda, ma tin un tempu pa kere, tin un tempu pa hasi bisa mi no ta bai, tin bisa si mi ta bai. Tin un biaha a Yahweh Dios ta propone bo, no ta skuchando pa kasualidat. E ta bisando bo, mi ta bisa, Sali bin afó. E ta yama bo, sali bisa Maria, Bin, bin afó. Maria kibra i bin afó. Despues ta yama Lázaro bin afó. E ta bisa Maria, Bin afó, pasobra mi ta bai yama Lázaro bin afó. Awe ta yama bo bin afó, bin, sali for bo kas bo bin awe. Mi sa unda otro bo ta bai. Pero hala tur baranka i yega awe meinta na e sala aki. Awe mi ta spera masha hopi hende pa promé bia. Mira kiko Dios ta bay hasi den bo bida. Kere Dios i lo bo mira e gloria di Dios den lugar ki awe meinta. Kaya Kolonel Kai Winkel, nos bo ta kore for di Josiweg pa Marinien Kazerne. Promé ku Marinien Kazerne drenta bin aden, pasa Krijtschool na Marobes, Lauferschool. Despues drenta bin aden. Yahweh meinta, bo tin mira e gloria di Dios baha riba su pueblo awe meinta. Bo tin mira maravianan. O Dios, mi ta alabao pa e cosa maraviyoso bo ta bay haci. Den e nomber di Jesus. Dios bendiciona bo cu un feliz dia awe meinta. Mi ta invita bo di haci plan pa bo tey. So caminda dos of tres reuni Señor ta bisa, Eynan lo mi ta meimei di nan. I kaminda e yega, morto por persistí. Kaminda e yega te kambia lamento den baile i te kambia tristesa den goso. O awe ke bisa bo stòp di yora pa bo mira e gloria di Dios. Awe mainta tur ku ta dera, tur ku a dera, loke di balor pa awe ke bisa bo awe mainta, mi ta mustra bo mi gloria. Prepara pa bo te awe mainta. P'esnan selebrá nan kumpleaño awe mainta, masha pabien of of e siman aki Dios bendishoná boso ku bida, ku salud, ku Dios hasi tur kos, tur área di bo bida prosperá. Ke bendishoná bo ku un bida abundante, yen di goso, yen di pas, yen di viktoria, yen di propósito, yen di mishon. Ku Dios ekspandé bo teritorio i hasi bo krese den tur área di bida. Si bo ta selebrando kualke aniversario ku e éksito no por sigui. Si bo ta selebrando aniversario por nota kiko mi ta selebrá ku e Dios ku por lanta kisas un matrimonio, un relashon bo ta tin tantu aña, pero ta tantu aña di sufrimentu i doló. Awe ta bo no Hesus a yega. Awe por na bida nobo na bo relashon, na bo salud, na bo propósito. Ma mira awe komo inisio di un dia nobo den nomber di Hesus. P'e enfermonan awe meinta, ke man di Dios por ta riba bo. Pero si bo ta enfermo pero bo por yega awe meinta, no duda pa yega. Speshalmente esnan ku dòkter ba kabes ku no tin speransa. E malesa ta króniko, humanamente no tin speransa. Awe meinta di un kaso kaminda for di punto di bista humano no tabatin speransa. Ta kontinuashon di e tema di siman pasá, kuater dia morto kaba. Ya e morto ta hole. Ya tur cosa na werki. Bo wòrdu deklará bankarota. Bo a lanta e último sèn. No tin mas sèn riba e kuenta. No tin hende serka ken pa fia. Ya e hòmber, esposo, pareha bai kaba. Bo ta e ora e kos ta pasa ya pèrdí. Ya e último luna di trabou a yega kaba, ruman. Bo ta e awemente último dia a yega kaba. Bo awemente bo ta asina bou den e bisio. Ku bo no ta mira salida mas, bo tin tantu dia fei kas. Ey bou den chike di por bo sa mas, pero awe meinta mi ke pa bo sa ku no perde speransa. Mi ta kompro fe pone bisa awe meinta nos por hende desesperá, hende ku ya bisa no tin speransa, pero mi ke pa bo sa Hesus a yega. Awor e ta un milagro mester tuma lugá. Pasobra di bèrdat ora ya morto kai, ora tur kos ta pèrdí, Humanamente no tin speransa. Manera dòkter bisa be, solamente un milager. Yahweh mente mi ke bisa bo, e hasidu di milager ta aki. Esun ku pone bida nobo, forsa renobá. Esun ku por bisa bo, mi por kambia bo lamento den baile, bo tristesa den goso. Esun ku ta bai yama bo bin afó for dje graf ei, e ta aki ta bai revelá su mes Yahweh mente. Tur hende ku a mester di milager den kualke área di bida. Den bo salud, den bo finansa, den bo kas, den bo socialmente, bo kurason ta heridá, kibrá, bo kurason stòp di bati kaba ruman, bo ta morto emoshonalmente, ya bo ta na wèrki awe meinta, spiritualmente, den kua área di bida? Awe ki bisa mi ke na bo bida nobo, sali bo kas bo bin awe meinta bo eksperenshá na ministerio Ora di Poder un movementu ku Dios a yama pa un tempu manera esaki. Pa yama hende di tur kaminar di bida, hende di tur, no importá ki bo status soshal ekonómiko, pasobra nos tur, no importá ken bo ta, tin momento lo bo dal den kos ku bo tin solushon. Nos tur mester di un milagro pa tur kos, nos tur mester di un solushon pa morto eterno. Awe no importá ken bo ta, i partikularmente no importá bo religion, denominashon, e ministerio aki ta habrí pa tur hende. E no ta un branch, e no ta un brasa di niun religion. Nos no prediká religion, sino Cristo i e krusifiká. Evangelio e poder di Dios pa salba. Hopi bia religion ta trese bareranan entre, ta separá nos for di otro. Nos ta akusá tambe tin e bèrdat, abo no tin'é, kosa ta stroba nan. Anto e bèrdat ta Cristo. Anto awe mei mi ke alsa Cristo bo dilanti komo speransa. Mester bon bini awe mei ta e Ministerio di Poder, kaminda katoliko, evangeliko, pentekostal, adventista, no kreyente, no afiliá, baptista, met, testigo, tur hende ta mas ku wèlkòm. Pasobra Hesus a bisa, Mi tin karné di tur tou, i mi ta yama nan, nan lo sigui mi. Nan lo sigui ami i mi palabra. Nan lo tende mi bos. Dios bendishoná boso awe meinta. Pa abo pasando awe medio den un crisis ferfelu, bientonan ta contrario, den bo matrimonio, den bo finansa, emocionalmente, tur cosnan ta na werki. Biento, laman a bati ya e boto ta yenando cu awa, e boto a sink caba. Bo awe meinta pa esnan cu ya e caso ta perdi, cu humanamente no por haci nada. Ya tin fecha pa fin dishi di bo kosnan. Mi no sa ku kema bebe menta. Ya e divorsio a wòrdu pronunsiá kaba. Dus kaminda humanamente bo ta bisa kos ya no ta a a no por mas. Pero Hesus no a bisa bo. Fue ora kos aki a kuminsá, El a bisa bo e sirkunstansha aki ta pa mi mustra mi gloria. Yo pibia bo sa p'e kosnan bo sa unda Dios ta mira den? Ora mi siente un milagro di bèrdat. Pasobra laga mi bisa si ti bo mes por handle bo kosnan. E kos ku bo mes por handle, pakiko bo mester di Dios? E kos ku bo mes no por ku bo por handle, pakiko bo mester di Dios? Pero bo a ripará komo bo no por handle morto, ha? P'esei bo tin mester di Dios. E kos ku mester un milager, bo no, e kos ku bo ta handle, pakiko bo mester di Dios? Pero obviamente mi tin hopi kos ku bo por handle mas. E kosnan anto specialmente morto ku bo no tin solushon p'e. Morto e ta mester di Dios awe mes. Ki invita bo awe mi di experiencia e poder di Dios. I pa tur circunstancia abo luchando ku bicionan ku a take the overhand ku ya tin bo domina. Abo ku un karakter ku a ku a destrui tantu bida, destrui bo mes. Abo kisas ku bo karakter destrui bo organisashon. Kisas awe iglesianan ku a muri asta awe sa bisa mi ke na bo bida nobo atrobe. Mi ke restaurá bo awe meinta. Awe Dios ke papia na su yunan. Mi ke invitá bo pa eksperenshá awe meinta un meinta sumamente bendishoná. No pèrdè bo speransa. Hesus a yega tur ku mester di un milager. Kere Dios awe meinta. Dios pidi bo un akshon di fe. Sali bo kas bo bin awe. E di ku Maria bin afó. E di ku Marta bis'é bin afó. Maria no kere a sali. Mi sa tin nos no ke sali mas. Bo no bai na iglesia mas. Bo no ta resando mas. Bo no ta kere nada mas. Bo no kere niun hende mas. Pero realmente ta esun ku por hasi milagro bisa bo, Mi ta di su portabos. Dado momento Hesus a bisa Marta bai bisa Maria. Yahweh meinta mi te Marta ei of Marco mane bo keme Yahweh meinta yamando bo bin afo. Sali bo bin Hesus ke hasi diferensha den bo bida. Don't give up. Don't give up. Anke dokter give up, hende give up, bo mes a give up riba e yu ei. Awe kisa bo ta bin no pa bo mes pero bo ta bin pa un hende di bo ku a muri. Un hende di bo ku ban bisa ku ku tei pero un relashon ku a muri, un yu ku praktikamente ta pèrdí kaba. Bin p'e awe meinta. Esun ki bisa bo yama bin afó. E ta bin revelá su mes awe meinta. Anto ora bo sali bin, skucha bon, e ta bin hiba bo na e graf. E ta bin hiba bo kaminda loke bo a dera ei. E ta bin yama un bida nobo. Bo ta kere awe meinta? Si bo ta kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Ma si bo ta kere di bèrdat awe meinta, bisti bo paña, sali bo bin. Ku bo akshon di fe, hala tur baranka, tur pensamentu ku ta stroba bo, tur idea ku ta stroba bo awe meinta, sali bo bin. Dios bendishoná bo. I pa tur otro sirkunstansha mi no a pidi p'e awe meinta, ke Dios ka inkliná su orea. Ku Dios fortifiká bo, Dios konsolá bo, Dios na bo forsa renobá bo e meinta. Dios bishitá bo e meinta. P'e awe respondé riba su invitashon, el a bisa bo a yega. El a yega, el a presentá, e tin presentá dit den sala aki, sala di speransa, bo e meinta. Siman pasá e ta meta, no pèrdè speransa, e ta na kaminda. Pero e meinta el a yega, lo bo mira e gloria di Dios awe si bo kere. Lo bo mira manifestashon di Dios awe. Si bo kere, mi ta yama bosnan ku ta skucha, mira tambe aves di pantaya, great and all, pero Dios ta rekompensá esnan ku busk'é. Ke mi ke rekomendá bo sali bin busk'é awe meinta. So Dios ta rekompensá fe. Ken ka sali busk'é a hañ'é. Ora Zakeo sali busk'é, oke, ora Maria sali bin pafó, ora e Jairo a sali bai busk'é, ora Abraham a sali di su tera, Bo ta kuma bo meinta. Ora e hòmber a bai Siloam, ora e muhé ku sangramentu den desesperashon di diesdos aña a sali bai. Hesus rekompensa bo búskeda awe meinta. Danki Señor bo presensia awe meinta. Dios bendishoná bo. Danki Señor bo presensia awe meinta. Oh yes. E ta kla pa drecha bo situashon awe mainta si bo kere. Ta tempu mira e gloria di Dios ta bera manifestá. E ta kambia atmósfera, ta kambia lamento den baile, tristesa den goso, pèrdida den solushon awe mainta. Oh, e ta bai lanta hende den libertat awe, e ta kibra kadena awe mainta. Bin na tempu bo parse dje alabansa tambe. Libertat. Oh, awe mi bisa, awe ke la yega. Awe la yega i bisa, mi ke ta e sentro di bo ser. Mi ke ta bo speransa, awe mainta. Hesus, bo ta tur kos, bo ta e sentro di mi ser. Awe ke bisa bo, m'a yega, no pèrdè speransa. Awe, hala e baranka, hala loke ta stroba. Bo ta e sentro di mi. E ta kla pa hasi algu nobo awe meinta. Skucha bon. Tur kos bon i perfekto ta di bo. Awe ke mustra bo kon bon e ta ku bo. Ke ta mustra bo ke ta Dios di milager. E ta e sentro di bo angelo. Awe ke restorá bo goso den tur sirkunstansia. Hesus, el a yega. Oh, e ta e speransa awe mainta. Awe ta bisa bo ma yega. Awe ta guia. Awe no perde kaminda. Awe ora bo perde e kurso, bo ta perdi awe ke bisa bo mi ke na bo rumbo nobo. Oh, awe nochi bo tene friu, ruman, pero Hesus ta e kalor i e sol e lus awe mainta. Den tristesa awe mainta, e ke stop di yora awe mainta. E stem di pas i amor, oh Señor. E ke na bo fe awe mainta. Oh, kant'é awe mainta, Señor, bo ta e sentro di mi ser. E sentro a yega awe mainta, bin e sentro kaminda e ta awe mainta. E ke ta bin alabá, bin adorá, bin kanta alabansa, bin eksperenshá su presensha awe mainta, bin risibí bo milagre den e nòmber di Hesus, bin risibí bo sanashon awe mainta, bo liberashon awe mainta. E ta yama bo na nòmber bin afó. E ta kita e pañanan di morto, bisti bo bistí nobo awe mainta. O Dios, mi ta alabá bo awe mainta. Bo ta e sentro di mi ser. Hesus bo ta. O Señor bo ta. Bo ta e sentro. E centro di mi ser. Bo ta tur cos, tur cos, tur cos, tur tur cos. Bo ta mi goso den dificultad. Bo ta esperanza. Bo ta e sosten di mi ser. Bo ta tur kos, ta mi fe. Bo ta Dios riba tur kos. Oh Hesus, bo ta e sentro di mi ser. Un aplauso pa nos Dios awe meinta. Awe ki bisa bo mi te Dios ta bai lanta bo awe meinta. Scucha esaki tambe. Oh, esaki ta awe. Jesus a yega. Scucha esaki tambe. Si bo ta prepara awe meinta, laga e alabansa yena bo curason. Ta mi orashon ku alabansa ki inkulká fe den bo awe meinta. Skucha bon. Si akaso bo kai Oh, e bo kurason kurason ta ta kibrá. kibrá. Bo a pèrdè tur Bo kos, bo soñonan a soñonan, plama, bo a dera nan. niun Bo no tin speransa speransa den mas. mas. Bo Bo no no tin no di tin keda no di keda den e forma den ki e mas. forma ki Pasobra esun ku hasi milagro a yega awe man. E man di e Dios lo restourá i formá bo un bia mas. Aleluya! Sa ku bo no mester keda den e forma aki mas. E man di Dios lo restaurá forma un bia mas. Oh, e man di Dios lo restaurá forma un bia mas. Oh, ki duna awe meinta loke ta kibra. Oh, loke ya ta destrui awe meinta. E ke kue wesunan. Awe ke habi graf ei. Duna bo bida nobo. Mi ta papiando awe meinta ke Dios ku por Hesus a yega. Oh, awe meinta, un meinta maraviyoso. Oh, awe ke bisa bo mi ta na bo bida nobo. E man di Dios e forma bo un bia mas. E ta su milagro awe meinta. E man di Dios. Hesus a yega awe meinta no perde bo speransa. Hesus a yega. I awe ti ministra na bo. Awe ti papia na bo. Awe ta yama bo bin afó. E ta bai saka bo for dje graf ku bo ta den, e lugá sukú, e lugá friu. Bo soñonan a plama, bo no tin niun speransa mas. Badera bo relashon kaba, ya tur kos a pasa kaba, e kanser a plama kaba, e yu a bai kaba. Oh, e bisio ta asina fuerte, bo no ta luchando mas, bo a entregá komo derotá numa. Finansieramente ya bo a deklará bankarota i bo ta bankarota. Balante último sèn riba bo kuenta. Oh, emoshonalmente bo kurason ta kibrá. Spiritualmente ya bo a stòp di bai iglesia, bo a stòp di kanta, bo a stòp di kere, bo a stòp di resa. Pero e mente ku mi invitá bo, e awel ki bisa e tema ta no pèrdè bo speransa. Pasobra Hesus a yega awe meinta. Tur kos na suelo bo ta na wèrki awe meinta. E ke formá bo un bia mas. O awe ken ku kere lo mira e gloria di Dios. Mi ta apelá na bo fe awe meinta. Bo tin di hala e baranka si e ta yama bo. E ta yama bo. E ta ku Maria si bo ke mira un milager bin afó. Maria, mi sa tin ku no ke sali, bo a pèrdè bo speransa. Pero awe esun ku tin tur poder bisa bo bin afó. E di ku Marta, Bisa Maria bin afó. Yahweh mi ta invitá bo, awe mi ta e Marta pa papia na bo kurason. Hesus bisa bo bin afó. Sali for di bo desesperashon. Sali for dje lágrimanan ei. Sali bin afó awe meinta n'e sentro kaminda Dios ta na bo bida nobo. Sali bin afó pasobra e ta bai n'e graf i e ta bai bisa bo E ora bo ta bai lanta bo, e ta bai lanta, sali bin afó pasobra e ta bai lanta loke a muri. Duna bo bida, lòs e laga bai. Lázaro bin afó. Awe ta yama bo nòmber, ta yama bo na nòmber awe meinta, Lázaro bin afó. Di Dios restaurá, formá bo un bian. Bo ta kere esaki awe meinta? Si bo ta kere awe meinta, mi ta puna tiene tin fe. P'esei Hesus a puntra, ora e bin. Lo e fe riba tera hopi hende a stop di kere bo sa. Hopi hende a entrega awe mente mi ta challenge bo fe. Pero fe ta un un accion di fe. P'esei Hesus bisa nan si bosnan hala e baranca. Wak mester di un accion di fe. Ma ora bo kere Dios sobra cos ta bin di mes. Si sin fe bo no por agrada Dios. Hala tur obstaculo awe mente, tur pensamento, tur idea, tur cos ku bo stroba. Sal di bo bin, hala e baranka, i sobrá Hesus lo hasi. Bin den fe awe mainta. E milager bo Dios lo hasié. Dun'é fragmentonan di un bida kibrá. Bo kurason, e man di Dios lo restourá, forma bo un bia mas. Des grupito chikito ku no por yega awe mainta. Mi bisa, Señor, ta mi mester di un milagro di bèrdat. Señor, ta mi. Hala mi baranko, Señor. Hala e baranko, Dios, saka mi for di e graf aki. E lugar ku ta hole aki, e lugar di tristesa aki, e depreshon aki, Señor. Mi a pèrdè tur kos. Saka mi for di e situashon pèrdí aki, o Dios. Duna mi speransa renobá. Si awe bo no por yega, bo ta mester di un milagro di bèrdat. So, bo sa, e bèrdat ta, speshalmente bo tin mester di Dios ora bo humanamente bo no tin. Ta p'esei Dios ta biña den e momento aki tambe. So, tin kos ku bo mes por hèlp, bo mester di Dios pa por hèlp bo mes kosnan. Oh, Señor, awe meinta, move. Dios tine pa bo awe meinta. Pa e grupo ku no por yega, pero mester di un milagro, mester di un toke di Señor. Ta bisa awe meinta mi ta kibrá, mi ta na wèrk, mi ta bisa awe meinta. Pero bo ke Señor intervení, lanta bo, restaurá bo. Mi ke invitá bo awe meinta. Ya bo no por yega bin, pasobra esa bo akshon di fe ta hala e baranka. Na e grupito chikitu ku bo ningun sirkunstansha no por yega. Pero mester di sanashon, bo mester di liberashon, bo mester di salbashon awe meinta. Bo mester di speransa renobá. Bo ke sali for dje pos di depreshon, di soledat. E hende a bai, bo no por kuminsá bèk di nobo. Bo bida no, bo ta yora, lamentando, zundrando ketu bai. Awe ku mi ta bai lòs bo, hasi bo libre den nòmber di Hesus. Mester den e man di Dios. Abo ku no por e numbernan di telefòn obviamente bo por yama tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Otro loke bo perde ta na bo bek awe meinta ta na bo binti Dios lo restaura ya mas oh e man di Dios lo restaura forma bo ya mas Dios bendiciona bo awe meinta. Mi ta segun bo ta spera, nos ta spera ku bo ta na kaminda, prepará pa bo tei pa bo ta den alabansa, ta su alabansa ta provoká Dios pa hala serka i hasi tur e diferensha, e man di Dios. Oh Señor, do it Lord, hasi awe mente un biaha mas, ripití bo zai un biaha mas, oh Dios, do it Lord. Hasié, Señor. Do it, do it, do it, do it. Lantuenda bo mente, Señor. Yes, God. Tambe numero un bia mas, tres bia ocho sero un binti i tambe e number ocho seis nuebe binti un sinkuenta san kohe mei bo tin mester di un milager. Di bèrdat bo tambe a wen bisa, Señor, mi speransa ta pèrdí. Di manera kantika a bisa bo ta na wèrk awe meinta. E tema awe meinta, no pèrdè bo speransa. Pasobra Hesus a yega. Tur esnan ku a mira e siman pasá ta mifitá bin en persona awe mainta pi eksperenshá Dios su presensia, su poder awe mainta den e nòmber di Hesus. What a morning this gonna be! Ta bai tin un movementu di Dios e lugá aki awe mainta, ruman. Inkreibel! Dios ta klaba hasi maravia awe mainta. Yes, God. E numero un bia mas, tres bia ocho sero un binti. Mientras bo ta prepará pa bo evento un meinta maravioso, un historia breve ku awe ta bai ripití e hazaña aki. Den Lukas nuebe sta un otro historia di un otro morto ku Hesus ta lanta. I el a lanta vários morto pa bo sa ku e tin poder pa lanta morto awe meinta. Ku p'e ora tur kos ta pèrdí ainda pa hende kos por ta pèrdí. Pa hende lat riba tur oloshi. Pero Dios ta yega na tempu su time ta perfekto awe meinta e dia aki ke bisa bo m'a yega. No pèrdè bo speransa sin tende palabra di Dios awe meinta. Siman pasá ta Hesus ta na kaminda, no pèrdè bo e ta na kaminda. Pero awe meinta el a yega. Anto yega. Bo tambe yega awe meinta. Yega ruman, yega awe meinta. Un bia mas kaya Kolonel Kranwinkel, Kolonel Kaiwinkel, bo ta kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne. Prome ku Marinier Kazerne drenta bini aden. Mi eksperensha algu bunita nobo awe meinta. Lukas shete nos e historia aki a sosodé. Ku e siguiente dia el a bai un stat ku yama Nain, i su disipelnan a bai huntu kuné kompañá pa un multitut grandi. Awor el a kaba di yega na porta di e stat, ata un morto ta wòrdu hibá pa dera. O, ora kaso ya ta pèrdí, un morto a wòrdu hibá pa dera. E úniko yu hòmber di su mama Kende tabata biuda? Un muher ta bai dera su soño, su úniko yu, su speransa. Un par di aña promé el a dera su kasá kaba. Ma e tin speransa ku e yu lo kuid'é, e yu lo proteg'é, e yu lo proveé p'e, supli su nesesidatnan. E ta derando su fuente di entrada, derando su soñonan, derando su metanan. Durando su ilushonnan, derando loke ta stima, derando loke ta importante p'e. Kiko bo ta derando awe mainta? Kiko ya e kos asina grave ku e kaso humanamente ta entiero so a sobra? I un multitud grandi for di e stad tabata huntu kuné. Ma ora Señor a mir'é, i awe mainta el a mira bo tambe ta dera. Bo soño, bo speransa, bo salud. Señor a mira ora dokter bisa e kos a plama. El a mira e kasá piki su pañanan bai. El a mira ora e divorsio a wòrdu pronunsiá. El a mira ora publiká, korant a publiká e kara di bo yu, bo ser stimá. El a mira bo na wèrki. El a mira bo intenshonnan. Awe mente Hesus a mira bo, el a mira bo lágrimanan. El a mira bo den desesperashon. Awe el a mira bo. Mira bo Dios a bisa el a sinti kompashon p'el a ora konmové awe. Awe no laga chèns pasa bo. Awe mi ke bisa bo yega. Awe Hesus ke tin enkuentro ku bo den e sala ke el a yega. E ta aki na awe mente el a yega, e ta aki. Abo tambe yega ruman. Ami ki fita un hende di bèrdat bin eksperenshá e poder di Dios. Bin eksperenshá e poder di resurekshon, e poder pa un milagro, pa algu nobo den bo bida. Si bo ta kere awe lo bo mira e gloria di Dios. Loke lo stroba bo di mira bo milagro, bo falta di fe, bo desobediensia. Bo, nos no ta buskando hende, laga mi ripití atrobe. Nos no por ta nos siguidó e meinta. Ni bo sèn, ni bo plaka, ni fama. Nos a kumpli ku nos yamado di Hesus di hasi tur hende disípulo. Manera Marta, bis'é bin afó, esei ta nos yamada awe meinta. Pa yama bo pa Señor obra den bo bida, hasi cosa marviyoso den bo bida, mustra bo su gloria, su poder, su plannan ke tin pa bo. Kiko ta stroba bo? Hala tur baranka awe mei, tur pensamentu ku nos ta si bo religion, si bo adventista, si bo katoliko, si bo pentecostal, no, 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 nos interes ta bo salbashon eterno, ruman. Oh, awe mei, den nomber di Jesus, hala tur pensamentu. Esnan a entregá kaba ku nada no ta pasa, mi ta bai pero mi sa ku nada no ta kambia. E pesimistanan awe mi ta hala e barankanan ei di negativismo, di pesimismo. Oh, di keda yora. Señor a mira bo i el a sinti kompashon pa el a bis'é, No yora mas. Awe mente, bes di sigui yora, sigui lamentá, sali bin pafó, pasobra Jesus a yega. E di ku den no yora mas, pasobra esun ku bo na bo bida bek, e hasidó di milager a yega. Abo tambe yega awe mainta. Tin un tempu pa yora, pasobra mi ta kambia bo lamento den baile, bo tristesa den goso, bo frakaso den éksito. Mi ta bai yama bo na bo nòmber pa sali for di e graf. Mi ta bai ordená hala e baranka, si bo hala e baranka awe, ke bisa bo, Mi ta bai hasi milager den bo bida. Yora, Señor a sinti kompashon, el a bis'é, No yora mas. Jesus a hala serka, i awe ku bisa ta serka dje san kurason kibrá. Lag'é bin, awe mente bin, lag'é mira bo meimei dje grupo ku lo hasi orashon. Lag'é mira bo meimei dje grupo ku lo bin dilanti bisa, Señor, tambe mi ta kibrá. Bin awe mente den bo akshon di fe. El a mishi kuné. El a mishi ka di morto, i e kargadónan di morto a keda pará. I el a bisa, Hóben, mi ta bisa bo, lanta. Awe ta bai yama bo na bo nòmber. Awe tin un hóben tambe ku a pèrdè tur speransa. Bo ta hóben, pero ya bo a give up kaba. Bisio tin bo den su gar, tin bo dominá. Bo ta hoben pero ya bo a perde bo futuro, bo a perde bo soño, bo ta drop out. Mi ku kema bebe mente, tin wende bebe mente, bo ta yong den e matrimonio, pero ya e matrimonio tin sintomanan ke la muri. Bo ta hoben den e relashon, pero ya, ya, ya e matrimonio di poko aña yega na su fin. Awe bo su bin. Awe si bo bisa bo, mi ta bisa bo, lanta! Lanta! I e morto a lanta sinta i a kuminsá papia. Jesus a entreg'é bèk na su mama. I nan a bisa, Un gran profeta a lanta meimei di nos. Dios a bishitá su pueblo, i hende a glorifiká Dios. Temor a poderá di nan awe meinta. Dios ke ripití e hazaña aki. Awe ke revivá. Awe ke ripití e hazaña den bo bida. I kuminsá bo sali bin afó. El a yega. E tempu no pèrdè bo speransa. El a yega. E grupito ku no por yega, no pa desobediensia, pa falta di fe. Yama awe mente number tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Pero tur ku a mester di un milager, tur ku ya a dera loke ta di balor pa bo, tur ku a dera nan soñonan, nan salud, tur ku ya e matrimonio ta pèrdí, ya e yu ta pèrdí for di punto di bista humano, e kaso ta sin speransa. Ya ta bai stop tur chemo, ta bai stop tur tratamento numa. Ta bai stop tur kos. Hende ka stop di resa, ka stop di kanta, ku a stop di bai iglesia pasobra nan a give up. E kaso ta pèrdí. Bo ta hundiendo den piká, den debilidat, den bisio, den desesperashon. Bo ta sinti ku Señor a desepshoná bo. Bo a sirbi Señor, pero Ba crisis, ba bai bancarota financieramente, ba bai bancarota emocionalmente. Tur cos ta perdi, bo soñonan, bo vision, bo yamado celestial, bo proposito ta perdi. Awe mi ki ta un mente ki tin milager. Awe ki reviva bo mente, revive us again. Revivá bo pueblo, Dios. Sana bo pueblo awe mainta, Señor. Oh God, revive your people awe mainta. Logra fe, falta di fe stroba bo awe mainta. Hallelujah. E tin na bida awe mainta. E ta declara lanta awe mainta. E ta yama bo na nomber bin afo. Pero pa bo yama bo bin afo p'e yama bo. Tipo Maria sali bin afo. Paso mi ta bai yama bo, mi ta bai saka bo fo'i graf, for di lamento, for di tristesa. Sali bin afó e mente. Oh yeah! We, I love this song. Revive your people, Lord. Reviva bo pueblo awe mente. Oh Señor, lanta bo pueblo awe mente. Lanta un flor awe mente, Señor. Lanta un bou di lágrima awe mente. Un den e pos di depresion i soledad. Lanta bo bin afó, ruman. Tu Señor mi ta mi Señor. Mi senti un milagro den mi bida Señor. Awe mento Dios, mi tambe, mi kaso ta parse pèrdí. For di punto di bista humano mi ta pèrdí, Señor. E inhustisia aki mi no tin plaka pa bring'é. Esnan ku ta kontra mi ta e mihó armá. Nan tin mihó sèn, mas sèn pa paga abogado. Tur ta asina, nan kaso ta pèrdí pa un inhustisia awe mainta. Awe mainta un hende. E kos a plama. E kanser a plama. Yama e kanser debilidat, yama e piká, lo mes aki ka plama awe mainta. I e kaso pasa pèrdí. Bo ta bankarota awe mainta. Bo salú ta den bankarota, finansieramente bo ta bankarota, emoshonalmente bo no tin mas pa duna. Bo ta seku seku ruman. Tantu sla, tantu gòlpi. Awe spiritualmente bo a stop di resa, bo a stop di canta, bo ta morto. Awe Jesus a yega y ke da bo bida nobo. Pero bo tin un accion di fe so bo tin di haci. Jesus a bisa nan, Hala e baranca, sobra ta di mi. Ke mey Dios ta pidi un accion di fe di bo. Y bo accion di fe awe dis yega, yega. Jesus di cu Maria yega, pasobra yega. E ta yama bo e meinta. Bo akshon di fe sali bo bien. Un biaha mas nos interesa bo bienestar, bo salbashon. Pa Dios intervení maraviyosamente. Tur esnan ta yama nos personalmente. Mester di counseling. Laga Dios hasi un milager den bo bida. Tin biaha psicólogo no por hasi un milager. Dòkternan no por hasi un milager. Sikiater no por hasié. Pero bo ta sirbi Dios bisa mi te Dios milagro awe mainta sali bo bin p'e grupito ku no por yega awe mainta pero mester pa Dios interveni Dios bisa Dios y solamente Dios Mi ke fita bo awe mainta e number tres bia ocho sero un binti yama tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Pero awor otro kos yega. E ta yama bo. E ta yama bo. Un bia mas wak ora hende a sali bai kaminda Hesus ta. Ora Maria sali bin afó i Marta. E milager a tuma lugá. Ora e hòmber a bai Siloam, e akshon di fe ei el a bin ta mira. Ora e muher a sali tòch e zòn su bistí, el a wòrdu saná. Dikon abo ta pensa, ora Zakeo sali bai, Señor a bin su kas obra milager den su kas? Dikon abo den terkedat i desobediensia bisa Dios no? Mi ta hacié na mi manera. Ta ora bo respondé na Dios bo ta mira milager di Dios riba bo palabra. Pedro di, Señor, nos a sali bai riba bo palabra. Ora nan a sali bai, nan a kohe piská. Awe mi di kon bo ta spera e bendishon, spera e milager den desobediensia? Awe Señor ta invitando bo. Abo ku mester di un milager. Kere Dios awe. Purba Dios, mira ki kon fiel Dios ta. Awe mi invita bo sa ku Dios, e Dios ku a obra milager, e ta bibu. I su presensia ta akinan den e nòmber di Hesus. Mi ke invita bo obviamente a reprende tur pensa, tur loke ta stroba bo. Reprende prehuisio. Reprende falta di fe. Bo sa pa milager, bo sa kuantu bes Hesus mester a puntra dikon boso fe ta tiki asina aki? E mester reprende nan desobediencia, nan falta di fe. Awe meinta, no laga desobediencia, falta di fe stroba bo di mira loke Dios tin pa bo, loke Dios ke bendiciona bo cune. Sali bo bin. Esaki ta e Dios, un ta ami ta henta, Dios ta pone, ta bisa hale baranca, un ta ami. E di sin fe bo no por agrada Dios. Dios bendiciona bo awe meinta. Tur cu lo bisa Señor ata mi aki. Aleluya Señor bendiciona ta bo nomber. P'e grupito bao di niun circunstancia no por yega pero bo tin mester di un milagro bo casa ta completamente perdi ya bo a dere cos caba ya bo no tin smaak mas awe mi ke invita bo bini pero grupo no por yega y nos ke bo nomber presenta bo ke Señor yama bo nomber tambe na bida awe mainta. Bo ke intervení den bo kaso en bo ke e yama bo na bo nòmber. E dia di hóben lanta, e di Lázaro lanta, awe ke yama bo nòmber den e sala ki awe meinta. E ta bai yama bo nòmber den e sala ki awe meinta. Ma si bo no por yega, anto bo ke nòmber wòrdu yamá na e momento ku yama e numernan tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta. Ku Dios awe ta konsolá tambe famia Stefania i Carmelita. Nos a tuma nota ku e ruman aki tambe Nafalda, esposa di e fayesido tambe a bin ta asistí na e ministerio aki. Dios haciendo cosa maravilloso den nan bida. El a perde su esposa, ta mi oracion cu el a muri den Cristo, pa e tambe tende na final e bos di Dios bisa, Lanta riba e ultimo dia. Cu el a tende bos di Dios, ta mi oracion cu na falda prediké. Cu na falda bis'é entrega Señor bo bida. Dios consola famia. Carmelita y famia Stefania we mainta. Dios bendiciona boso nos rumannan den Cristo. God bless you all. Dios ta boso fortalesa. Oh awe mainta sirbi Dios cu morto no ta e fin pa esnan cu ta kere. Oh, Tata, mi ta laba bo awe mira milagro ku ta hasi den sala aki awe mainta. Kaminda dos òf tres ta reun, Señor, i ta mi ta meimei di nan. Awe tin un yamado speshal pa sali bin afó. Hala tur baranka, tur loke ta stroba pa bo yega, ruman. Tur pensamentu, pensamentu di derota, pensamentu ku mi no ta bay sali nunka mas, mi kaso ta pèrdí. Hala e palarankanan awe mainta, sali bin afó. Hesus a yega obviamente e tema No perde bo speransa. Siman pasá e ta na kaminda, pero obviamente ya el a yega. E ta aki. Bo tambe yega. Yega obviamente. Nos ta na Kaya Kolonel Kai Wenk numero 30. Bo ta kore for di Gosieweg pa Marinier Kazerne. Einan di Gosieweg Marinier Kazerne prome ku drenta Marinier Kazerne. Drenta n'e katròl man drechi bin aden. Nos a warda bo e menta. Jesus a bai kuminsá. Bendiciona bo e nos pasa pe sala caminda nos a warda bo e mente yega awe mente tema ta no perde bo speransa Jesus a yega si bo tambe yega awe mente bo experiencia un milagro den bo bida e ta cla pa yama bo afo saca bo for dje graf. Lanta un hende tumba abou. Hasi un milager den bo matrimonio, den bo bida, den bo finansa, bo menta. Si bo kere Dios ale baranka, lo bo mira e gloria di Dios. Hala tur kos ku ta stroba bo i yega bo menta skucha e palabra di Dios. Señor lo no laga bo na kaya, lo e no desepshoná bo, lo bo no sali awe meinta bèrgonsá. Lo bo mira e gloria di Dios. Bin n'e sala di maravia awe meinta, sala di speransa awe meinta. E gran tema, No pèrdè speransa, Hesus a yega. God bless you. So warda bo. Kaya ku la kaya wen number 30. Sali bo bin awe laga hala tur baranka. Bo tin algun minuut p'e numbernan si tres bia ocho sero un binti. Esnan ku ègt ègt no por yega awe meinta i mester di e milager tres bia ocho tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Esnan mester dje milager, mester dje toke, mester di resurekshon, mester di forsa renobá. Tur kos ta pèrdí. E ta duna bo nan bèk awe meinta. E ta yama bo na nòmber, pero bo no por yega e numeronan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Everybody sing it now. Say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Say, reign. Come on, sing it again. Say, you are God. Say, Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say, there is none, Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. You're the Ancient of Days. Oh, Ancient of Days. Great. Put your hands together for Jesus. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me.